Felly Gwion, diolch i ti am ddod heddiw i helpu allan. Ti 'di mwynhau? Do, mae 'di bod yn brofiad newydd i mi yn sicr, ac i'r, yn amlwg i'r plant. Do, mae 'di bod yn brofiad grêt. So pa ddarn o'n fo ti 'di fwynhau hyd yn hyn? Swn i'n dweud bod yr, yr cwestiwn ag ateb efo nhw o ran profiadau fi a ella be maen nhw'n gallu gael allan o'r ella'r camgymeriadau dwi 'di wneud neu pethau 'swn i 'di mwynhau wybod lle ŵan, lle, lle maen nhw rŵan 'lly. Oedd, yy, nes i mwynhau yr, yr, y sgwrs yna. O, mae hynna'n ddiddorol, t'mod, dwi dwi'm 'di clywed neb yn deud hynna, mae'n ddiddorol, dwi'n siŵr bod o, bod nhw'n gallu yym Chod, do, mae hwnna'n dod drosodd yn dda, yn dydy, bod ti'n meddwl bod ti wedi gwneud camgymeriadau, ti'n bod? O'n sicr. Uniaethu efo hynny, dydyn? Ia, am bod oedd yn llwybr i i lle dwi ŵan yn ddim yn strêt o gwbl. Nag oedd. Na. So, nes i, nes i wneud pethau, 'swn i'n licio bod 'na wbath fel hyn ar gael i mi, am bod 'swn i'n gwybod yn union sut i baratoi, be nes i'n be nes i rong, be swn i 'di gallu neud yn well. So, o'n i'n o'n i'n mwynhau gallu rhannu hynna efo nhw, so bod o o fudd iddyn nhw pan oedden nhw'n da iawn. Trio 'lly. Diolch ti. So, os yna un gair o gyngor 'sa ti'n gallu roid iddyn nhw, be fasa hynny ti'n meddwl? Mae hyn yn cliché ofnadwy ond bod eu hunan. Am bod, yeah. Bod mae lot o bobl yn, neu o brofiad pan o'n i'n cyfweld, oedden nhw yn trio cael i fewn i'r zone 'na yn syth o fod yn professor of medicine a bod nhw'n trio impresio ni efo be nhw'n wybod am feddygaeth. A be maen nhw eisiau yn lle maen nhw rŵan ydy dangos personoliaeth ac mi wneith y pethau academig clinigol ddilyn wedyn. Be maen nhw eisiau ŵan ydy'r cymeriad a bod rhywun gallu siarad efo pobl. Ie, dyna ni. O'n i'n meddwl hyn, o'n i'n deud hynny bore 'ma, t'mod, wrth iddyn nhw edrych yn y drych a coelio na nhw fydd y meddyg teulu'r dyfodol, ynde, t'mod. Ie, ie. Ond oedd beth fel hyn ar gael pan oeddet ti'n yn ymgeisio i ysgol feddygol? Dim yn lleol, os oedd 'na, ella bo' 'na, ond o'n i'm yn ymwybodol ohono fo, so mae hynny'n, dwi'n meddwl bod chi 'di neud job dda iawn yn cael y neges allan. Mi oedd 'na wbath Medlink yn, ma' hwnnw'n fwy o gwmni preifat, so es i ar hwnnw, ond na, fel arall, dim, sicr ddim gymaint o be' 'dan ni 'di sôn am bore 'ma sydd ar gael.